Oh, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Basi kodi ma update akuti bwanji kwinawo. Leo ndithu pasina ma update ndithu kuti tiyende limodzi makamaka mu nkhondo imeneyi. So choyambirira tiyambe ndi a Trump amene ndithu anena lero kuti zikuoneka zoti ceasefire treaty ili mu pa life support. Life support. Sanzo kuti wani moyo uwu kuoneka zoti munthu ali kuchipatala nde achita kumuyikira zinthu zoti you understand kuti ndi 1% yokhayi imene amankhwano ake right Trump ndakuti ceasefire ija ikhoza kukhala kuti yachoka pampano mmene tinakambira mu video yapita ija kuti nkhondo ithaso ndithu kuyambiranso ena anafunsa Abisani anafunsa kuti kodi nkhondo inatha nkhondo inali mu ceasefire. So akuti ceasefire ili ba life support, okay, ili ba is unbelievably weak, ati ili yofuka kwambiri sonzo kuti ceasefire je ikhozo so kena nkuyamba so yani nkuyamba so ndithu nkhondo ina. For the time being, the ceasefire remains in place. You know, it's unbelievably weak. So, I would say, I would call it the weakest right now. After reading that piece of garbage they sent us, I didn't even finish reading it. I said, I'm not going to waste my time reading it. I would say it's one of the weakest right now. It's on life support. They understand these are all medical people. Dr. Oz, life support is not a good thing. Do you agree? Bad prognostic. I would say the ceasefire is on massive life support, where the doctor walks in and says, sir, your loved one has approximately a 1% chance of living. zimenezi makamaka zikuchitika chifukwa chani pamene Iran ya panga respond yayankha kwauza kuti akuluakulu ife tisifuna nkhondo tiye ndiyithetseni, then kenako ndithu tiyambe tikukambirana zina ndi zina. Kamano choyambirira nkhondo ithe komanso pa Strait of Hormuz tisegule dziko libwerere kunomo mmene linalili. Zimenezo a Trump sakufuna, a Netanyahu sakufuna. Mukudziwa kale zifukwa zake. Zifukwa zake nzonena kuti despite kuononga ma billions azida amabomba kugwiritsa ntchito pa dziko la Iran, komanso kuphwasulidwa kwa zinthu za ma Americans, ma assets m'mayiko okwana 16 mayiko ozungulira Iran kumene anayika mabase awo. Pano pa maripota akuti Iran inaononga kwambiri kuposa mmene media inanenera, koma kuti damage ndiye ikulu kwambiri. Timvani pamene damage kuti ndiye ikulu kwambiri. So after kuluza kuseko wani mafuta amanena achasana apeze, mafuta amati antumizira achasana apeze, chilichonse chimene ma objectives zolinga zonse sizinatheka zimodzi, boma lidakali intact. Pamenepo zida ma missiles ali nawo, ma ballistic missiles, ma drone ali nawo. Pamenepo pakuona zoti no ikathirapo pa nkhondoyi tionekirade kuti ifeyo apande chifukwa kuti panopo kuti tinene kuti basi bwino yatha, definitely tiyaluka. That's why Trump mukankhwedo kwawo chifukwa anafulumira kwa uzani utawina, okay, panopa ma statement yawo akumati tiwina nkhondoyi, kana kwakomazati ndamaza kumbuke kuti pachana tinana kuti tawina kale, ndamaza kuti ngakhale kuti tinawina kale. There's no pressure. There's no pressure at all. We're going to have a complete victory. We've already, in theory, had a complete victory from the military standpoint. The military, look, their Navy is dead. They have 150. They had 159 ships. Zingatheka bwanji tiwina ngakhale kuti tinawina kale. Nthawi zambiri amakuti tiwina ngakhale kuti tinawina kale, akakumbuke kuti ipa tinauza anthu kuti tawina kale. You understand? Trump sawa kuti Iran yaluza, koma anthu aku Iraniwo
maganizo mawo sakutsoza kuti waluza. I mean, On Iran, would you say the war is over? Is it paused? Or is it very much active? Well, they're militarily defeated. In their own minds, maybe they don't know that, but I think they do because I deal with them. And we cannot ever let Iran have a nuclear weapon. koma ngakhale America ifeta winabe pafunika besoka ka 2 weeks kuti tikamalize mwina ndi mwina. So is it accurate to say you think the combat operations are over and done, but there No, may I be... didn't say that. I said they are defeated, but that doesn't mean they're done. We could go in for 2 more weeks and do every single target. We have certain targets that we wanted to, and we've done probably 70% of them. But we have other targets that we could conceivably hit. But even if we didn't do that, that would just be final touches. But even if we didn't do that, it would take them many years to rebuild. Trump. So, akufuna ndithu ayambileso. That's why I want to ceasefire ili pa life support. Koma tiyeni tiyang'ane za senator mmodzi amene pano pakali panopa atakumufufuzaso kuti waulula zinsinsi. Aulula zinsinsi waika information ya sensitive pa public. Secretary Pete Hegseth says the Pentagon is launching another investigation into Senator Mark Kelly. Hegseth claims Kelly disclosed classified information after comments on CBS about U.S. munitions stockpiles. Kelly responded online, posting a video of Hegseth discussing stockpiles in public. The new probe comes after 2 previous failed attempts to discipline the senator over a video urging troops not to follow illegal orders. Senator ameneyo zinake ndi Mark Kelly amene ankamfusa Secretary of War wamkulu wankhondo uja kuti akulu taluzeni za zida zimene magwisa ntchito pali maphindu anji zilipindulira chani komanso zidazo magwisa ntchito zambiri kwambiri. Do you know kuti munduze kuti zida zimene zizi mutha kuzipanga replace pa nthawi ili bwanji? For example, Tomahawk, mabomba a Tomahawk aja simabomba aji bwana kwambiri kuti apangidwe replaced. Mabomba amene magwisa ntchito niyo muzuzo akhozotenga nthawi ili bwanji kuti apangidwe so replace. Yeah, chaka, yeah, miezi, yeah, makuti. Komano, it's not easy. The questions we should be asking and answering are, what does this cost us and what does it achieve for the American people? Many of these strikes use our best weapons, and we're using a lot of them. We can't make these munitions overnight. Can you tell us how many years specifically is it going to take to replace these systems? I would defer to the comptroller on the amount. I actually think it's closer to $330 billion in munitions. How many Ultimately, years to replenish? I said months. And then you said years. So And we we're fired rapidly doing years it quickly. worth of munitions. But, Mr. Secretary, this war is stuck. Ndana yankhulaso kuti mabomba actually failed mabomba. Titha kukhala ndi kankhondo kena kake papa okay popo kumano nkhondo yaitali tilibe mabomba tilibe zozitetezera tika miyoyo ya Americans pachiopsezo. We've been briefed by the Pentagon on specific munitions. Actually, it's been pretty detailed on Tomahawks, ATACMS, SM-3s, THAAD rounds, Patriot rounds, so those interceptor rounds to defend ourselves. And the numbers are, I think it's fair to say it's shocking, how deep we have gone into these magazines, because this president got our country into this without a strategic goal, without a plan, without a timeline. And because of that, we've expended a lot of munitions. And that means the American people are less safe, whether it's a conflict in the Western Pacific with China or somewhere else in the world.
the munitions are depleted. You may have seen me ask the Secretary of Defense this question about how long it's going to take to replenish. We're talking about years. Well, you know, Admiral Paparo, the head of U.S. Pacific Command, was recently asked in front of Congress about American readiness and whether the diversion to the Middle East was hurting it. He said he did not see any real cost on our ability to deter China. From what you have heard, when you say it's shocking, do you think that the U.S. would be able to defend, for example, Taiwan if China tries to move against it? Or are you saying we are not in a position to do that right now? Well, it all depends on the length of a conflict. You know, conflict that lasts a matter of days or just weeks. I think we're well positioned to do that. If a conflict goes on for months or years, when it takes years to replenish some of these munitions, of course, we're going to be in a worse posture than we otherwise would be in if this war in Iran didn't happen. So kupanga concern imeneyi akuti iye ndithu afufuzidwe chifukwa walakwitsa wapereka information ya sensitive pa public. Okay? Limene zilili. So anthuwa nkhani ili pano ndino kuti mkatikati akudzimva zoti no sitinakwanitse. Komano panopa amapanga kwambiri za amayang'ana kwambiri zokhuza ndi za uranium uja. So pano za boma asiya zoti boma la Iran angaligwetsa asiya. Okay? Chifukwa Netanyahu anayankhula chuchuchu kuti no boma la Irani kuligwetsa nzotheka ndikhani yoti ndiliti. Okay? It's a matter of time when. Kuma guarantee ilipo. I don't know. Palibe guarantee kuti boma ingaligwetsa. Koma kuti litha kutheka. Koma guarantee alibe guarantee. Timvana pamene palibe guarantee. Chifukwa ndakuwuzani kale kuti inuyo zimene inapanga America amene muchamo ndi Israeli kupha supreme leader ma generals 40 kupha ndani wamkulu wa security uyu ndi kupha anthu ambirimbiri koma boma osagwa. Ndiyeni suchino limene angapange kuti boma liligwe pamene pali nkhani. So iye anati alero zilibe guarantee. So nkhani yokhoza ndi gwesa boma alika kaya pabo. So tukamba nkhani za uranium tsopano. So anyway, guys, thank you so much. Malawian Cameras.